Assalamualaikum, Bun Ibun. Kali ini saya akan berbagi resep ubi crispy dengan isian coklat lumer. Disimak ya, Bun Ibun. Selamat menonton. Kukus 1 kilo ubi kurang lebih selama 15 menit. Setelah matang dalam keadaan panas segera kita haluskan ya. Di sini saya memakai ulekan yang saya alasi dengan plastik agar tidak lengket. Masukkan 6 sendok makan tepung terigu. Di sini saya memakai segitiga biru dan juga tambahkan 5 sendok makan tepung maizena. Tambahkan 4 sendok makan munjung gula pasir ya. Jangan lupa tambahkan 1 sendok teh garam. Campur dahulu menggunakan centong nasi supaya tidak lengket. Setelah itu, uleni menggunakan tangan saja ya, Bun Ibun. Nah, ini adonannya sudah siap untuk dipulung. Siapkan 100 gram coklat batang. Kemudian kita potong kecil-kecil untuk isiannya ya. Bisa juga memakai meses coklat, sesuai selera ya, Bun Ibun. Caranya, ambil secukupnya adonan ubi tadi. Kemudian kita pipihkan dan kasih isian dengan coklat. Dan kita bulat-bulatkan seperti ini. Nah, ini yang versi memakai meses ya, Bun Ibun. Caranya sama seperti tadi, tinggal kita pipihkan dan kasih isian meses. Untuk pencelupnya, kita masukkan 5 sendok makan tepung terigu dan tambahkan setengah gelas air. Kemudian kita aduk-aduk, asal tidak kental dan tidak terlalu cair ya, Bun Ibun. Seperti ini ya, Bun Ibun, adonan pencelupnya. Caranya, masukkan bulatan ubi tadi ke dalam pencelup dan kita balurkan ke tepung roti. Ulangi lagi sampai semua bulatannya habis ya, Bun Ibun. Ubi coklat lumernya sudah siap digoreng, Bun Ibun. Satu resep ini menghasilkan kurang lebih 50 pieces. Goreng ubi dalam minyak yang sudah panas ya, Bun Ibun, dan juga menggunakan api sedang. Ubi crispy coklat lumer ini bisa menjadi ide jualan, Bun Ibun. Kita bisa menjual mulai harga seribuan atau harga 2000, disesuaikan dengan daerah masing-masing ya. Yang pasti untungnya sangat banyak. Ubi crispy-nya sudah matang, Bun Ibun. Segera kita angkat ya.
Jangan lupa like, share, dan subscribe. Hidupkan tombol loncengnya agar dapat notif video terbaru dari Naura Channel. Terima kasih, Bun Ibun.